Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, Nagaland Express te apni khan sob ke swagat kuri ase. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra department alag alag laga top officials khan ke public nimite kam kuria homoi good governance chulabole koishe. Tai June 13 te Kohima Secretariat te department laga head khan logote meeting lua homoi koishe. Rio koishe ki government laga employees khan kisim kisim rasta pra manu ke seva kuribole pare aro tai khan itu nimite itu ke privilege nishina lobole lage koi kena state laga departments khan majote bi kunuba kunuba logote mili kena kam kuribi koi kena koishe. CM pra centrally sponsored schemes khan bi time te implement kuribi koishe aro DC khan ke tai khan nijor laga district te CSS khan implement kuria sabi koishe. Nagaland Governor La Ganesan pra Wednesday din te HSLC aro HSSLC exam te top ula khan aro category alag alag te rank pa khan ke felicitate kurishe Raj Bhavan Kohima pra. Function te kotha kuria homoi Governor pra koishe ki itu din sob manu nimite dangor ase aro students khan hard work kuri kena achieve kuria khan ke acknowledge kurishe. Ahia din te bi students khan aro state te naam bhal anibole akha ase koishe Governor pra. Mokokchung Police pra June 12 te routine checking ja homoi te duita manu ke tai khan laga hat te 2153 numbers of suspected Spasmo Proxyvon thakia karne arrest kurishe. Arrest hua duijon to Litongse Sangtam, 38 sal, aro P Lipongcham, 41 years laga ase, aro taijon bi Mangkai Mangkaki village, Tuensang district laga ase koishe. Suspected Spasmo Proxyvon to Maruti Eeco van ekta te paishe aro itu laga connection te Mokokchung Police Station 2 te case file kuri kena ase. Naga Students Federation pra Tuesday te tai khan laga office Naga Club Building Kohima te bhangai dia opor te FIR dhali kena thake tu wapas loi loishe. Federation pra koishe ki tai khan FIR wapas lua laga faisla tu senior federating units aro sub units khan logote hudi kena aro Angami Public Organization aro Kohima Village Council logote biswas rakhi kena loishe koishe. APO aro KVC pra June 7 te NSF ke sob laga bhal nimite solution pabo karne FIR wapas lobi koi kena mangishe. Federation pra aru bi koishe ki tai khan itia bi Naga Club to mandate nathakia laga ase koi kena janai dishe ki tai khan aro All Nagaland College Students Union khan Naga Club building pra kam jai thakibo. Jakali rati Manipur laga Khamenlok te firing te jokhom hua manu khan ke Raj Medicity Hospital te loi jaishe aro muria manu khan ke post mortem nimite JNIMS Hospital te loi jaishe. NEDA convener Himanta Biswa Sarma Churachandpur aro Kangpokpi naja agide manu no jun murishe aro 10 jun manu kali rati laga firing te pra jokhom hoishe. Etu firing kali rati 10:30 PM te hoishe. Imphal East aro Imphal West te curfew relaxation laga period to 9 AM tak cut down kuri dishe. Wokha Village Youth Organization laga Joint Action Committee pra junaishe ki tai khan June 20 laga puchor 6 baji pra Wokha te ja NH 2 te bandh lagai dibole ase. JAC koishe ki bandh to tai khan laga demand nakuria tak bon rakhibole junaishe. JAC pra concerned authorities khan ke rasta laga ROW te 106 napungchia khan sai dibi koi kena aro contractors ke thik nathakia kam pura banai dibole lagia koishe. Compensation dia tu sob ke eki nohoi koi kena kun pra funds khan misa mishi cholai ase, etu khan opor te action lobole mang koishe. JAC pra kintu koishe ki indefinite bandh te administration, police, paramilitary forces, medical services, ambulance, private gari, bimari manu aro muria khan ke tu bukhiya khan, fire and emergency, postal services aro press khan nimite bon nakuribo. Committee pra DC Wokha logote insaf mangibole karne rasta upai pura chulaishe, kintu action eku naloa koi kena kiba hoile DC pra bi responsible hobo koishe. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra Manipur laga Kuki militants khan ke log pa nimite Assam Pradesh Congress Committee pra Wednesday te itu meeting khilaf kuri kena Sarma ke NSA laga under te arrest kuribi koi kena demand kurishe. State Congress Office Rajiv Bhavan, Guwahati pra hunger strike protest kuria homoi Congress pra koishe ki Sarma tu Kuki militants khan logote constitution laga khilaf rishta rakhi ase. Age te Himanta Biswa Sarma kun NEDA laga convener bi ase, tai Union Sorkar laga naam pra Kuki militants khan ke log pai kena peace deal rakhishe. Rebel groups khan 2008 te Centre aro Manipur Sorkar logote Suspension of Operation sign kurishe. The post of the Chief Minister of any state is a constitutional post. But unfortunately, the Chief Minister of Assam is doing unconstitutional works in Manipur. We are already aware that our Chief Minister Himanta Biswa Sarma was in an understanding with the Kuki militant outfit in Manipur during the last assembly election in 2017. The leader of the Kuki UKLF, Mr. Haokip himself wrote a letter to the Central Home Minister that Himanta Biswa Sarma and Ram Madhav was in a discussion with the UKLF leader to take help from the UKLF for the last 2017 assembly election. So this is our demand, that how a constitutionally elected chief minister can have a secret discussion, how a constitutionally elected chief minister can meet a unconstitutional organization to take help for the winning of the election. So we are demanding that Chief Minister of Assam should be arrested under National Security Act, because you know, in Assam, one girl named by Borkhasri Buragohain, she wrote a poem in support of insurgents, and she was arrested by the government of Assam. If by writing a poem one can be arrested, then why not Chief Minister? Because he is behaving like a anti-constitutional person. He is doing unconstitutional work. So this is our demand, that to save democracy, to save constitution, to restore peace and harmony in the Northeast, the Chief Minister of Assam should be arrested under NSA. Etu saal laga Aurora International Taste Challenge 2023 South Africa te thakishe aro tate Nagaland Coffee House laga founders Peter aro Kachiko Ariko aro taijun etu competition te gold paishe. Hornbill TV aji Nagaland te coffee laga production shuru pra loi kena last tak kinika banai aro coffee plantation aro farming laga future opor te Ariko ke kotha kurishe. IB digital sabo reporter ke Christino Keho logote. Laga wave notun ekta ahi ase, aru etu tu ki ase koile toh manu khan bishi youths khan hoile bi, etia upcoming entrepreneurs aru ena businessmen, women khan hoile bi coffee plantation, brewing aru all in all coffee laga importance toh jani kena government hoile bi acres of land bi etu kini ase, farmers khan ke bi di ase, etu ekla nohoile financially bi ena farmers khan ke assist kura la bi huni pa ase aru dikhi pa ase. Aru etu la upor te Nagaland te etu bishi coffee laga scenario te aru bishi dangor boost ekta etu saal ekta aru hoishe kote etu Kajiko Arucho aru etu Peter, taijun kun Nagaland Coffee House laga founders ase, taijun aru etu saal etu international, Aurora International Taste Challenge kuntu South Africa te thakishe, taijun aru tate gold laga award jitishe. Aru etu nishina Naga manu etu Nagaland ekla te hoile bi etu coffee scenario te etu aru bishi dangor boost ekta ase. Etu nimite mohan etu manu khan bi bishi jani bole mon thakibo coffee laga toh importance kineka ase Nagaland te ekla hoile bi aru bahar te hoile bi manu coffee laga value toh kineka sai, plantation pra brewing aru etu bika la sob bi value toh kineka ase mohan etu khan jani kene pabo aru manu bishi bi janibo mon thake aru invest kuribole bi bhabna kuri thakibo. Etu nimite mohan etu Nagaland Coffee House laga co-founder Kajiko ke kotha kuribo aru tai bi mohan logote ase, tai Delhi pra ahi kena tai bi ekta Hornbill TV ke janai dia hisab hoile toh tai bi coffee plantation khan te bi ahine Nagaland te invest kurile mon koine huni pa ase na. Etu nimite mohan etu hudibo. Acha sir, apni khan First of all, a very big congratulations. Moikhan huni pa hisab duijon itu gold pa toh first ever Nagaland te ina gold pa la ekta ase koishina. Aru sir, itu apni khan itu jitia toh, gold jitia toh itu laga value toh kiman dangor ase duijon jitia toh? Kile hoile moikhan toh competition la huni ase, hoile bahar te itu competition thake khan toh moikhan itu la value na buji ne thake, hoile duijon gold jitishina itu competition te toh ekbar itu laga value toh kine ase ekbar viewers khan ke janai dibo, sir. Thank you, first of all. Aro moikhan ina jitia toh moikhan 2016 pra etu Nagaland Coffee shuru hua toh, etu Nagaland state te moikhan factory processing ekla toh moikhan lai ase. Aro moikhan ina kam kuri kuri kene itia etu gold jitia toh moikhan, it's a very valuable to us. Aro moikhan kobole mon hua toh etu farmers khan ke bi moikhan kiman kam kurile bi ki hoile bi etu farmers khan pra tahan dedicate kuri kene aro tahan produce coffee bhal ola pra moikhan etu jitise. Acha. Okay, sir, to moikhan huni pa hisab hoile to itu gold jitia to first, second, third nathake koishina, aru gold alone is the itu winner khan jitia manu gold pai koishe, aru dusra manu khan karne ina rank aru alag khan nathake koishina, aru duijon itu prestigious award to itu jitishe koa ase itu Coffee Taste Challenge te na. Sir, ekbar itu gold laga value to janai dibo, sir, duijon jitia to. Acha, itu coffee la bana tu tahan brew kuri ne taste kure tu manu 300, 400 or even hazar manu ahi kene tahan la coffee nijor nijor la coffee anibo, aru tate pra brew kuri ne itu expert khan pra hundred and thousand cups tu taste kuribo, aru itu pra taste kuri ne itu coffee tu itu softness ase, aro etu taste tu bhal ase, aro kha piche te muh te kina taste lage, ena hua piche te etu judges khan pra etu taste etu sobse bhal koa tu moikhan gold pa tu etu dusra sports, dusra competition nishina silver, bronze ena nohoi. Gold means kiman hazar cup te etu sobse bhal koa tu khali gold tu khali etu ase. Etu karne bishi valuable ase moikhan karne. Acha. Sir, to apni khan ekta bishi curious, moikhan nijor hoile bi ekta curiosity thakia to plantation, coffee plantation pra shuru kuri kene brewing kuria, aru apni khan ina ki ki jai kene last product tak, sir, apni khan kinika kuri ne jaise process to, entire process apni farmers khan ke bi credit di kene ase na, sir, itu nimite apni khan ki hisab te coffee bi choose kurise, coffee to kute ra anise, itu raw product to, aru brewing entire process ekbar koi dibo moikhan ke. Acha, itu Nagaland coffee tu, as far as I know, itu 1880s pra shuru hua tu, tahan shuru hua tu, itu coffee tu purely Nagaland organic coffee ase. Aro tahan itu farmers khan plantation kurine tahan care kurine, aro ki nam no moikhan la itu best paise koile tu, itu basically itu la pa la tu Kohima district la ase. Aro itu khan tahan ripe cherry, itu 100% ripe hoi kene itu pluck kurine, ena kurine itu moikhan itu dry kuribo, parchment kuribo, aro cherry dry kuribo, itu piche te moikhan mill te loi kene process kurine. Aro moikhan itu moisture content te kiman ase hobo, aro best tu moisture content tu 11% hobo lage. Nahole kunba tu bishi hoi, kunba tu komti hoi. Bishi hole tu etu bitterness ahi jai. Aro komti hole tu bishi dry hoi jai. Etu karne etu moisture content tu moikhan thik 11% te ani di kene etu piche te process kuribo lage. Aro etu karne etu farmers khan para ripe cherry tu ekdom loise koile tu etu it'll produce sob bhal coffee tu etia olabo. Jani loa bi ekta bishi dangor kotha. Aru ekta hudibole mon thaka toh, sir, apni khan Nagaland Coffee House la founder ase. Aru apni khan enika dusra alag alag jaga khan te bi jai kena etu coffee plantation la farmers khan ke bi kotha kuri kena aru ena ahi ase, bishi sal hua ase. Sir, to ekbar apni moikhan ke, can you take us back to the genesis of coffee plantation, sir? Acha, moikhan etu as far as etu Nagaland coffee tu Peter moikhan tu etu Nepal te trekking kurine ena hoa tu 2012-13 pra shuru hoise. Aro moikhan etu Nagaland te ahisile, etu 80s te bishi plant kurise koise. Hoile market nathakia pra tahan etu abandon hoise. Bishi farmers khan tu kati kene phelai dise. Hoile kunba tu enia rakhi kene etu rakhi sabo mane etu sal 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 enia kuri thaki ne moikhan 2016 te ahia tu coffee bishi grow kuri ase mane moikhan etu farmers khan ke, acha, apni khan thik pra kuribi, aro moikhan etu processing unit factory ahine moikhan etu economy karne bi boost kuri dibo. Aro on top of that moikhan LRD, Land Resource Department khan pra coffee aro rubber tu tahan project pra kuria pra tu moikhan etu ekelogte mili kene aro tahan pra etu farmers khan ke training dibo, enika kurine moikhan etu tap tu ahishe. Aro etia tu moikhan processing unit, sob processing unit moikhan Dimapur te set up kurine rakhi ase. Acha, to sir, moikhan dusra states, dusra countries khan lo compare kuri kene, aro moikhan Nagaland la kotha koile to sir, itu itia bi we are still growing and coming to know more of coffee plantation and everything else, sir. Aro apni khan bi gold jitishe to bisas ase, manu bishi itia sa khan, jania khan hoile bi invest kurile mon thakibo, sir. To apni, can you speak about some countries which are benefiting a lot from coffee plantation and coffee making, sir? Ekbar itu la olop moikhan ke koi dibo. Biggest coffee production tu Brazil, aro itu Ethiopia, Morocco, itu khan ase. And coffee originally from Ethiopia. Aro moikhan itu kobole mon ho tu itu economic enhancement aro ki karne, especially Naga. Aro moikhan tu saishe koile tu Nagaland weather itu khan bishi bhal ase. We're on the Himalayan range. Weather khan aro sunlight itu khan bi bishi suitable ase. Itu karne moikhan itu farmers khan ke encourage hobo lage. Aro ekta kobole mon ho aro farmers khan ke aro coffee grower khan encourage hobole tu moikhan kitia bi mon choto hobo nahoi. Ki nimite tu itu moikhan gold pa tu khali state choto ekta, khali Indian ta nahoi. Pura South Africa te ahi kene tahan ena competition kore tu. Aro sob manu sobse coffee bhal tu ani kene kore tu Nagaland pra. Moikhan iman choto state bole Nagaland pra sobse bhal coffee ula koa tu moikhan mon dangor hoi kene aro laga khan bi, farmers khan bi aro mon dangor kene lagabo lage. Etu hi kobole mon ase. Okay, sir, moi aru ekta apni ke hudibole pahori aru janibo mon thaka toh, in terms of hundreds manu ahishe koi ase na, sir? To category alag alag thakishe na, itu entirely ina taste, sob taste kurine ekjun hi gold jitia la ase, sir? Itu coffee, itu taste koa tu tahan itu cupping or taste koi. Itu categories eko alag alag nohoi. Khali categories alag hole tu itu Arabica la alag or nahole tu dusra itu Robusta koi. Hole itu coffee hole tu sob tu Arabica khan anibo, itu tate para sob manu ekelote taste kuribo, brew kurine, aro itu judges from all over the world will come and then tahan judge kuribo. Acha, sir, to apni itia koi dia nishina, moi bi moi la next question tu itue thakishina, itu Robusta aro Arabica, sir. Mohan Nagaland te farmers khan bishi ase aro bisas ase, tahan bi itu huni kena plantation bi kurile mon thakibo na, sir. To I'm hearing that there are two types of coffee, aro itu duita type, ekta cold climate te thake, aro ekta to warm, itu hot weather te na ina grow kure koi ase. Aro apni koa nishina duita type ahi kena category itu duita hisab pra taste kurishe koi ase na. To sir, apni mohan kun kun inika plantation te interest thakibo mon ase, tahan ke olop enlighten kuri dibo, itu coffee duita type climate ki suitable ase, itu khan aro ki la type te use kure, itu khan bi ekbar janai dibo, sir. Moi jania tap tu itu Nagaland tu bishi phene Arabica, kintu mohan tu pahar hill station ase. Khali Robusta tu it will be only suitable itu Dimapur, Peren, itu plain area, warm jaga te Robusta. Aro itu Arabica tu, itu manu bishi Arabica he khushi pai. Holi itu Arab countries khan tu itu Robusta he bhal pai. To Nagaland te coffee laga scope ekbar aru olop detail ra koi dibo, sir. Itu moi kobole mon tu itu 2018 te itu old lady ekta pra tai Ethiopia pra ahishe. Aru tai mohan itu Hornbill te itu Nagaland coffee brew kuria time te tai ahi kena kha tu. Tai koto, "Oh, itu coffee tu Morocco pra origin ase, Ethiopia pra origin ase, and we produce the best coffee in the world," koine tai ina koi the, aro tai kotha koa tu moi ebar kobole mon hotu. Oh, mohan tu all over the world moi birai kene etu moikhan Ethiopia coffee best ase de, best kotha koa tu moi etu para Hornbill te ahine apni khan coffee khaisile. Nagaland coffee produces the best. Aru tai promise kura tu if etu farmers khan ke encourage kurine aru thik pra etu red chilli tu pluck kurine apni khan take care hoise koile tu in 15, 20 years, Nagaland will come into the world map as the best producers of coffee, tai ena koi ase. Etu karne moi mon dangor kene etu farmers khan kon kon hoile bi etu encourage kuribole mon ase. Aro etu coffee plantation hoile bi, ki ki hoile bi, etu encourage kuribole mon ase. Just sir, actually that's a very good statement and mohan hoile bi huni kena etu toh bishi dangor ekta future ekta mohan invest kurile toh bishi coffee te hoile bi bishi age jabole la ekta tai bi statement di ase and that was a very good etu experience you have shared with the people and bisas ase manu bi etu la interview khan hoile bi sai kena they'll want to know more, sir. To etu nishina Land Resource Department pra etu saplings khan bi di ase nishina, sir? Land Resource khan pra etu all the district along with the district project officer tahan pra etu rubber aru coffee specially tahan etu project ase tahan pra promote kuri ase. Acha. To etu ase tai pra bi etu mohan ke janai dia nishina government la side pra hoile bi tahan bi etu coffee plantation te hoile bi bishi invest kura dikhi pa ase. Etu nimite kun kun hoile bi etu khan sai kena etu koa nishina Naga manu laga biggest asset to tahan la mati ase koa nishina nijor la mati thakia nishina etu khan te hoile plantation khan te hoile bi focus kuri kena ena bishi age jabo nishina ena future ekta dikhi pa ase koi kena yate mohan la sir pra bi koa aru tahan bi gold pai kena manu bi feedbacks bishi bhal bhal reviews bishi bhal dia nishina manu khan bi etu sa khan hoile invest kurile mon thakile toh etia pra shuru kure. Aru sir apni koa nishina etia etu season toh bhal season ase niki na etia plantation shuru kurile coffee? Plantation etu right time monsoon time pra plantation kurile etu sobse best ase. Sir, aru kina duijon etu apni la sathi Peter duijon hoile bi aru dusra competitions khan hoile bi partake kuri kena etu Nagaland Coffee House la naam jai loi jai kena ena manu ke bi mohan la jaga la naam janibole dibole la aru plan ase na nai age din khan te? Coffee etu ena taste kuribole ki hobo toh etu mohan gold jite toh ekdom moral boost ase. Aru etia toh dusra international western aru Europe country khan bi mohan etia toh participate kuribole ekdom himmat mohan ke boost kuri dise. Thank you so much for speaking to us, sir. Aru apni khan age din khan te hoile bi all the very best apni khan la future and duijon la future endeavors karne. Aru eneka hodai ena Nagaland Coffee House la naam cholai kena ena bahar jai kena aru Naga manu la naam aru age loi jai thakibi koi kena ekta mohan bi Hornbill TV la side pra bi koi di ase, sir. Aru bisas ase manu sa khan bi apni ke approach kuri kena ahibo etu coffee plantation brewing khan hoile bi janibole na. To etu thakishe Hornbill TV la side pra mohan etu Sir Kajukho Archo ke kotha kurishe, tai aru tai la sathi Peter to etu Nagaland Coffee House la founders ase. Etia karne iman hobo, mohan aru dusra stories khan ena interesting stories khan hoile bi apni khan ke update kuri thakibo. Moi reporter Kekese Nyuke with camera person Joy Watch for Hornbill TV. Assam Nagaland Interstate Check Post te Assam Police pra sob commercial, private aru VIP gari rokhai kena check kuria opor te public convenience disturb kuria laga khota olaishe. Etu toh eku suspicious activity aru movement nathakile check nakurile bhal hobo koi kena. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Interstate gate tu ekta important gate ase, illegal activities nohoile bi malpractices khan etu control kuribole nohoile bi duribo nimite sob state te interstate check gate tu rakhi kena ase. Etu nisna yate Dillai gate te hoile bi etia Hornbill TV khan yate Dillai gate te punchi na ase. Etia moikhan etia khara kuri na thaka tu Nagaland gate aro etu Assam police check post mojo te khara kuri kena ahi ase. Alag interstate check gate te saise koile bishi bhag tu eneka sob gari, private gari, commercial gari, sob gari VIP tak bi check kura laga tu moikhan iman dikhi pa nai. Kintu yate Dillai gate te ekta moikhan jani paise ki yate Assam side phale, Assam check post side phale tu specially Nagaland gari, commercial hobi, private hobi, VIP laga gari tak te bi etu taikhan nachari kena yate hi etu moi la piche te thaka eta la check post te hi rukhai di kena sob check kuri kena aha laga ase. Hoi, illegal activities, suspicious activities thakise koile, tai khan laga hak te ase, tai khan laga states te gusi ase, tai khan etu ekta check kuri kena thik ase na nai, etu check kuribo laga. Kintu yate ekta khobor moikhan jani pa tu, yate choto hobi, gari choto hobi, sob private khan ke rokhai di kena, check kuri kena, bishi public khan inconvenience pa laga, aro traffic bi bishi jam hoina Nagaland laga gate bahar tak te bi ja laga etu koi ase. Aro moikhan etia apni khan ke bi dikhai dibo. Etia moi la piche te bi cameraman olop zoom kurina dikhai dibi. Sob Nagaland, specially Nagaland laga gari hi yate phale Assam te guse. To sob Nagaland laga gari yate gusi se koile sob etu takan bonnet khan sob khuli kena check kuri kena takan etu jai ase. Ekta khobor yate moikhan yate official in charge logo pra bi moikhan huni paise, moikhan hudi kena moikhan jani paise. Takan etia yate check post te hoile bi 24 into 7 takan rukhi kena check kuri ase koise. To etia VIP khan logot tak bi takan etu nachari kena etu yate check kura intensify kura tu alag jaga te, alag interstate check gate te enika bi kuri kena ahi ase na nai, etu tu moi kobo naparibo. Kin hoile bi yate Dillai gate aro tate New Field check gate laga compare kurise koile, tate New Field check gate te tu enika sob private gari khan tu check nakure. Kintu yate Dillai gate te kile specifically yate hi Nagaland manu laga specially gari ahise koile kile sob check kure? In charge pra koise ekta suspicious activities nohoile bi enika drugs khan bi aha laga bishi thaka nimite takan ke order dia laga hisab te kuri ase koise. Hoile bi ekta takan etu public service, public security nimite ase koile kile yate sob private gari ine birai kena ahile bi takan sob rokhai kena public khan ke inconvenience, disturbance dia laga khobor tu etia, itu etia dikhi pai ase aro apni khan bi itu screen te dikhi pai ase. On the other side, Nagaland side phale pra bi ekta, Nagaland side te bi ekta check gate ase. Yate Nagaland check gate te tu police khan bi ase. Commercial gari khan tu hoi, takan itu kagas khan bi, insurance khan bi check kuri kena patai ase. Kintu private gari, Assam gari hobi, dusra gari hobi, Nagaland laga hobi, private gari khan ke tu takan iman Assam te nisna gari rokhai na sob gari check kuri kena public khan ke disturbance dia laga tu takan tu Nagaland police tu itu dia nai koise. Hoile bi yate Assam te tu etia police check post rakhi kena thaka tu sob suspicious hobi, suspicious nohobi, apni private gari dangor hobi, choto hobi, sob check kuri kena takan itu public khan ke disturbance dia laga opor he. Etia public khan itu thik ase na nai, government bi itu sob private gari rokhai na itu takan ke digdar dia laga tu itu thik ase na nai, itu hudi ase. Assam laga saise koile 2017 July mohina te ekbar ekta inter state check post tu takan itu ban kuribo koina ekbar order tu ulaise. Hoile bi itu piche te kinika hoise, etia 5 sal opor hoi jaise. To inter check post, inter state check post laga bi itu laga order hisab te jai ase na nai, na lift kuri di kena etia check kuri ase. Itu tu takan laga Assam government laga opor te hi hobo. Kintu interstate check post kun kun laga state te thakile bi private gari sob rukhi kena check kura tu yate Dillai gate te fresh hobo neki? Aro moikhan jani paise ki VIP, Nagaland laga VIP khan tak te bi security force, security guard loi kena ahile bi takan itu nachare koi kena etia ahi ase. Partial treatment hua nisna etia itu koi ase. Nagaland gari khan he yate aha nimite intensify kurina sob check kuri ase na, na alag dusra interstate check gate te bi Assam police khan itu same thing interstate check gate te bi itu kuri ase na nai, ekbar itu bhabibole laga ekta sawal ase, question hudibole laga. Aro Assam government bi itu New Field check gate te saise koile Assam, Nagaland pra Assam jaise koile itu private gari khan itu check nakore. Kintu Assam pra ahina Nagaland te gusibole age te hi gari private khan, specially Nagaland gari khan hi check kore. Itu bi tate laga scenario tu aro alag ase. Dangor gari khan ke tu check nakore, chuto gari Maruti van itu khan ke check kuri kena takan aro tate hi public khan ke ekta inconvenience opor tate challan kata laga bi bishi ase. Overall interstate gate tu hoi, kun kun hoile bi nijor nijor laga state protect kuribo nimite itu check gate lagai kena illegal activities bi control kuribole ase. Hoi, sob police khan bi nijor nijor laga gate te rukhi kena itu illegal activities khan itu nahobo nimite control kuribo nimite check post tu lagai na ase. Hoile bi service dibo nimite, security dibo nimite rakhia nisna public khan ke bi iman torture, eneka misa misi gari khan chutu para dangor tak sob rukhai kena eneka check kuri dia tu ekta inconvenience laga khobor moikhan etia apni khan ke janai di ase, aro eneka khobor aro moikhan update kuri thakibo. Moi Adonai Hare with camera person Johnson for Hornbill TV, Delai Gate. Etia karne imane, sai thakibi Hornbill TV.